Déi véierten Editioun vum LG Chrëschtmoart war erëm e grousse Succès. A leschte Mount goufen dann och déi gesammelt Suen un déi zwou Associatioune gespent. D'Coordinatrice vum Chrëschtmoart, d'Madame Claudine Bley, war och begeeschtert vun der grousser Motivatioun, déi d'Schüler un den Dag geluet haten. 800 Visiteure, mir hunn et héieren, schätzungsweis innerhalb vun 3 Stonne sinn de 14 Dezember 2021 passéiert, wat wierklech an Zäite vu Corona enorm war an och net virauszegesi war. An d'Ideeë vun de Participante ware wierklech ofwiesslungsräich, natierlech Iessen a Gedrénksstänn, Konschthandwierk an awer och Spiller goufen ugebueden. Et konnt ee sech e Souvenir a Form vun enger LGE-Taass mat heem huelen oder eng Foto maachen. E grousse Merci vu mir speziell och un all eis Schülerinnen a Schüler fir hiren onermiddlechen Asaz. Och e grousse Merci u meng Proffekolleeginnen a Kolleegen, déi sech bereet derzou erkläert hunn, e Stand mat hirer Klass oder eng Aufgab allgemeng ze iwwerhuelen. De Benevolat ass eppes Wichteges an ass definitiv net selbstverständlech. An esou stoung och dëst Joer de Chrëschtmaart erëm am Zeeche vum Charity. Eis Don'e ginn un zwou Associatiounen, Cigale an d'Stëmm vun der Strooss, déi engersäits vum Schülercomité an anerersäits ebe vun den Enseignanten an dem Personal aus dem LGE erausgesicht goufen. Wéint dësem Succès konnten dunn jeeweils 2.000 Euro un déi zwou Associatioune gespent ginn.